Shalom. Muria na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Nguaeng marlas ni roha duhita, makalason parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Itugu-tugu ari parningotan non dohita tupakirimon. Pabawa dang portibion ujung ni pardalanan ni akana porsia di banang. Alai surgo hasonanganido, alani takasdo atida konota. Yesus Kristus, Yehova Allah puji-pujian, asana takas mataha porsiai, Yesus nama naik ke surgo, laho mangarade inganan di akana porsia di ibana. Jala di arahon kita asa gabe si tidang ini Kristus tusandok portibion. Alani di bagasan uduk dohot serep iroha, tapahibul marohata, marpar sauran, utuhata Yesus ulu balang nagogoi. Marende mahita o ulu balang nagogo. Hiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amen. Songonodo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot hau hudul di habang saki, songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak nina tubuli, nau manaik tu banwa gijang jala hudul tu siamu di debata. Saya suruh matondi parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tu hami paralado na burju tu hatam, pargogoi manasida asa toktong diradoti nasida ulauna jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk isi bolisi, asa tung rarat harajon di hasyanganon, pai masude musum peak dituruni patmu. Saya pamodang mahami salutnam manaluhon dosa dohot hamatian marhite-hiteho, ai hodo nama ngulu dohot nama gom-gomi, rap dohot amai, dohot ondi parbadia. Amin. Angihon hamu mapatik di debata di pesta parningotan hari hananaik di Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Yohanes bidu onom ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida. Aporsiai hamu ma nasi nuru ni debata ima ulaun lomoni rohana ima saatna atong rapangido gogo mahita tu hatta. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulana hobar upatipi. Amin. Puji-pujian sian lansia.
tato poti madosata tuado pandi debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasiroha nasumuru. Napugu duhami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangi do. Nunga manaiko tuban wagijang mangondihon hami asa tuho pamusatani pakiri menami di halo mohon rohamdo asa gabe sitidangin hami tu sandok pertibion marhite panggul miton tungulu nami hape sipata dohata dohot pambahen nami dang hobar tu hatam balik sa diri nami dohot haboin nami upat ujolo hami agogoonmu dang kupatibul hami. Saya sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-bagaan ide bata taringotu hasesani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jahoba. Unang ho mabiar, ayaudo siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, au napunaho. Asangapon madi debata nadi dijang. Amin.
Hatani di bata turpuk di pesta parniotan Ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Ima Heber bintu 12 ayat sada 1 ayat ono. Ibaeni nang hitape alana isai torop isi tidangi humaliang hita. Tapi akon ma nasana pasoraton ro di dosa na gir-gir makalyangi. Jala marbenget di roha mahita marlojo tubagasan paraloan nasonson di jolota. Paingot-ingot hamu ma ibana napa taut-tauton paraloan sisongoni dopak ibana sian akasi pardosa asa unang marnalo jahamu unang madate tondimuna. Nunga lupa hamu di pangapulon na hinata ona tuhamu ala anak hamu ainina do ale anaha unang tois roham di pangajarion itu hani jala unang ho madele jumpa di pisang ho. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jalan nau keopsa. Amin.
tidakon maha porsiautai, songo nahinati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok pertibion, rap mahitamando. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parduguna sa pendosa, natung palangit dohota. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadari, iman aku Yesus Maria, kata gebea di sontul perbadia, andorang sohatuan. Ido tuhata, natu mau naberli, di pahuman nasilakus, nama teta pajal diirana di hau pinar silap, natua turun nama turun dari kapuluh, nama itu surgo, lahu urusan di debata Jehovah, amanai parduon dan seterusnya, isi maibana yang makulak surut kamu, manguli halak nama ulun dohot nama, kau persia itu perbadia, jalan sadahuri yang abadi, uli hatau pada harap Kristus akan abadia, dohot ya sesani dosa, dohot ya hatai nama, ulang nama ulun surut yang dihalak nama hati, dohot ya hanguan seterusnya. Sunggul-sunggul di hari Sabtu 20 Mei 2020 di Patupa Panitia Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu Do gelar budaya Batak dengan kegiatan sebagai berikut. Pukul 15.116 WIB stand budaya dohot permainan tradisional maringanan di halaman gereja. Pukul 10.01 WIB ima seminar dohot tema HKBP tanpa B. Pembicara Amang Saud Poltak Tambunan. Dungi pukul 10 WIB satu nasidung ima gelar budaya Batak. Di parade panitia do makan malam. Pinangido tusude ruas di Huriata, Asaria mandohoti kegiatani, jala unang lupa membuat ulos masing-masing. Songoni masugul-sugul di bagasan sadarion. Puji-pujian sianpur gabungan.
Tatorusun tu ayat 4. Dameni di batana sumurum sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna, tapeok ma suara ni debata, di parmingguon, di parningotan di hari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus, imana tersurat di Evangelum Yohanes biduonom mamuka sian ayat 60 sahat rodi ayat 63. Yohanes biduonom mamuka sian ayat 60 sahat rodi ayat 63. Asa torukma sianaka sisianna naubigi sa madok hata naka sardui ise pa bigi-bigi lai diboto Yesus ma di bagasan rohana naung marmungut akka sisianna siala hatai. Jadi didokma tunasida tung alan ido amu targasik bihanama anggo idau muna anak ni jolmai manai tuinganan nahian todi ido na panguluhon dan marguna anggo dagingi akkahata nang kuhatahon tuhamu todi doi dohot anguluan ido yanggo sana amu akadongan nahina holongan di bagasan guwarni Tuhata Yesus Kristus aut sugari di sukun hita ganuk marsada-sada buasa gabe Kristen huamang buasa gabe Kristen hoinang manang buasa gabe akabipiho buidora meragam akaalus molo dipatak kasih tuhita mungkin adong do namadok ala di hakabipi dua utar didi hidupain na hakaibiyang manangadong namadok ala natorasu sian najulu nunga hakaibi aupe hakaibi ma nuai manang adong namadok natorasu do upukka huliai hidupain na gabi di hakabibi onau alai adong do namadok ala porsea au di Kristusi ala puha porsiai Kristusi asa di pasu-pasu Tuhani hadir yokku manang dia pe hamwa kadongan nahina holongan dia ka alus namarragam-ragami jala molo tapapanat hobbartu kaderni hasetiaun di hak Kristuni donot tamara di bagasan obason molo alani naturas do ubain nagade Kristen hita haso malasabing madohonotta nagabe
kadar ni haporsi yaunia ni. Manang molowala ni haportibiyod do ni hutton Kristusi dohonot tama murah-murah menggol haporsi yauta. Molo ala ni haportibiyod do na mangihutton Kristusi murama menggol-enggol haporsi yauta. Molo ala haporseaon na mangihutton Kristusi dihorhonido hasitiaon maradukpon ibana. Sumatusido hamuakadongan na hinaholongan na tabiginakin marhite siyan hata ni debata di parningutan di hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus di sadarion. Di sege Yesus, diuji Yesus hasil tiaw ni akasisianda maradukpon ibana. Mananggoy tapatudos tusada guru nunga diboto nian kemampuan niaka muridna alai diuji do asalam matoras songonido na pinatupani Yesus di bagasan turbuhon. Siang sude na mangihutton Yesus adong tolu nagabe motivasi na siga laho mangihutton Yesus. Adong motivasi ala ni siwiyon. Ido mabain tahirin na siga. Ala motivasi na siga mangihutton Yesus ala ni siwiyon. Tahirin ma na siga. Adong do motivasi ala ni bisnis. Songon si Judas siang nai bareno ni nanggo ginadi si motivasi bisnis na pinatuban ni si Judas ala yadondo na mangihutton Yesus si ala motivasi ni haposeaw songon na hinatidakon ni si Petrus mulo tajaha hamakadongan puduk ni turpuon siang ayat 60 takasdo didok si Petrus ala nima dihatidakkon ditakasi motivasi mangihutton si siani marhite sukun dadung dohot hamu naik laut dadung dohot hamu naik laut tabatakas mahama kadongan di jolo ni turbuhon ditamui Yesus do 5.000 anak marhite 5 roti dohot 2 deke gade tohokma na mangihutton Yesus ala adda halongangani halongangan bolod do moloboi marsipanganon 5.000 anak marhite 5 roti dohot 2 deke sasitongna tiba-tiba Yesus pedadda halongangani asam marsihohok donian haporseaon nasiya alai dang tubuh haporseaon nasiya nampe somoni tadda halongangan na pinatupan ni Yesus hidupanna di pasukutong muse asa dia matadda bahenonmu sidon nami asa kumporsea hamidiho mulo tajahai di Yohanes 6 ayat 30 yan dia matadda si bahenonmu Tuhani asa porsea hamidiho dak porsea nasiga nangpe nung ngadit patupa Yesus tadda halongangani
lapatanna dihuton nasida Yesus holan asabutong do. Tarida doi sian hata nasida molo tajaha di Yohanes 6 ayat 30 saitong malehon tuhami ale Tuhan roti sisongoni. Idobanna diadusi Yesus audo roti hanguluanim audo roti na mangulu manangise na mangaton dagikku dohot minum mudarhu ido naong gabe na puna hanguluan sa liling nililing na. Daktar jaloda sida jolma mangaton dohot manginum mudar ni jolma. Tok kadoi di rohana sida ala sodiat tusina sida gabidiok hatana kasar ala dang masuk tu pikiran nasida Yesus nagabe roti ido bay nagabe tarhirin nasida lahu mangihutton Yesus ujungna ditinggalhon ala soporsea nasida gabe ditinggalhon Yesus alanima ubain na diuji Yesus akasisianna marhite suku-sukun datung dohot hamu naing lau nanidok na hamu akadongan na hinahulungan ahadu alana ubain na dihuton hamuau nanidok na hamu akadongan puasa ihutonom munau laus taidama adong do nilai-nilai na pinasahat ni Yesus di tengah-tengah niak kana mangihuton nasida ada nilai yang sangat kurang nilai siat tengah-tengah niak kana toropi puasa tadok songoni ala ditinggalhon nasida Yesus adong do nilai na diragukan songon hadirion ni si Judas ala dihianati Yesus tetapi ada juga nilai yang memuaskan nilai si Petrus ala ni haporseaun hobar tu topik ni minggut taham parningotan di hari hana naik ni Tuhan ta Yesus Kristus takas do diodolhon maka porsiai Yesus nama naik tu surgo itu ido nagabe topik ni ibadah ta di parningotan di hari hana naik ni Tuhan ta Yesus Kristus maka porsiai Yesus nama naik tu surga mengikut Yesus yang naik ke surga parjolo di pasahat tuhita ala haporseaun unang alani si panganon pardagingon dada portibion nagabe bona pasogita alai nagabe bona pasogita naung di parade Yesus di Banua Gijang adong pepatah nama dok hamu kadongan ni huton manang ni halongakon hadirion ni sadahalak dada alani hadirionna alai ni halongakon hadirion ni sadahalak boido alani eddina ni halongakon hadirion ni sadahalak boido alani ulini laguna alai boido hinalongakon sadahalak dang ala sesuatu ala hadirionna mamaksa ikkon ni haholongan tudos tusima sikap ni natorop hamu kadongan di turpuhon
Di huton nasida Jesus dada alana porsea di Jesus. Ale tadok nakin alani roti, alani nabo surdo nasida mangi huton Jesus. Ala soolo Jesus laho mangoloi selera nasida, tarhirim nasida mangi huton Jesus. Jadi hagio ni natorok lehonon ni Jesus nasida mangan sopola mangulati. Ima hagio ni natoropi torus manyan lehonon ni Jesus nasida mangan na sopola mangula. Yesus tidak mau memenuhi selera mereka yang demikian. Tetapi ketika Yesus mampu memberikan tanda mujizat, sebenarnya untuk meyakinkan mereka semakin percaya kepada Yesus. Tuhan Yesus datang ke tengah-tengah mereka bukan untuk memberikan roti, alai mangalehon nom marga sianido. Yesus itu datang ke tengah-tengah mereka bukan hanya memberikan roti, tetapi memberikan yang termahal dari situ. Imahangoluan na saliling nililing na naong pinanradi ni Jesus di Banu Magijang. Dilehon Jesus naong marga tunasida HP di pangidunasida na metade. Tuhan memberikan yang lebih besar, tetapi mereka menerima yang lebih kecil. Di pangidunasida sian Jesus si panganon alai nobal gado di leon Jesus ima haroruan ni si panganoni. Kenapa harus rotinya? Lebih bagus pabriknya. Alani dang di jalo ditulak nasida do jala dak porsia nasida. Yesus itu tidak mau diangkat menjadi raja roti. Yesus itu tidak mau untuk memenuhi selera mereka. Ala diboto Yesus do bakoni jolma murah-murah mamuji molobutong. Murah-murah mamuji mololas jalasonang rohani jolma. Alay tayo ingot ma, boy do alani roti hamwa kadungan gabi masa parsalisia natin. Boy do alani roti i gabi masa kaparbadan marsigulut. Boy do gabi masilatihan alani roti i. Boy do marbadai na marhahamarangi ala roti. Boy do marbadai na marhamarangi alani subeon. Boy do mago hati goran alani roti. Manang dohonot alani si panganon ni portibion. Boy do alani roti i nasalai gabi sitong nasitongi gabi sana. Di boto Yesus do hamwa kadongan molo roti portibion manang si panganoni nagabe ukuran laho mangihuton Yesus tarhirim do na mangihutoni jala didok nakin madabu tu parungutunguton. Molo nung habis si panganon nasidai maddaw bema songon na nidok ni halak bata kate molomonang sudi madok lai
alai molutalu sude mamursik biyade molomonang sude madok lai molutalu sude mamursik be ido bakkoni jolma si togu na jongjong si tujang nagadap moladong di sadahalak sude mamuji alai molodang adong sude maddau songonido bakkoni bangso Israel molobutong sude maddok hosianna alai tokinnari laos namadok hosianna ido namadok tu Jesus parsilakko ni bana rumang sesongoni nang rumang haporsiaun ni halak Kristen ra dohonot tadi bagasono bason pakilalan dohot habutongan ni subiodo ukuranna parsihoton na laho mangiuton Jesus molosonang nguluna didokma puji Tuhan moloroha maolon marungutungu tutuhania de labatan na haringgason ni halak laho mamuji Tuhani marojahan tu selera dot parngoluon si ganupari ala siubeon ala karir gudang dohala maninggalhon Kristus ade ala ni siubeonon ala ni karir gudang dohalak gabe maninggalhon Kristus ala pangalilion na masa tutunga-tunga ni halak Kristen ditiki na parpudion adong dosian halak Kristen na madok rugi do hadiriyokku gabi Kristen naunin nati didok songoni ala dirajumi di pamaul-maul parngoluon dot akaurusan dihadirion ni halak Kristen termasuk juga kita katakan dalam lapangan kerja termasuk juga kita katakan dalam jenjang karir kehidupan orang Kristen itu dipersulit molo ala haporsiaudo taihuton Kristus manangahape namasa marsihoho mahita laho makaposi Jesus imana parjolo na paduahon hamu akadongan makaporsiai Jesus naik tu surga mengimani Yesus yang naik ke surga marhite na mangulahon hatana diboto Jesus do naungadong sian sisianna majehehon ibana imasi Judas Iskariot yang menjadi pengkhianat merek do hadirion ni si Judas Iskariot sian posisi sisian ni Kristus gabe sisian ni sibolis ngerido pengkhianat sian musuhati ngatorang wakanatoropi gabe musuh ya aduh hamu akadongan nahina holongan adong sahala pelukis naing melukis gobaran ni Tuhan Yesus rap dohot akasesianna ditiki marulaun nabadia ima naing dilukis pelukison hadirion ni Tuhan Yesus rap dohot akasesianna tiki marulaun nabadia dang boy hatop di pasidung lukisani ala leling jupang nibana doli-doli na bagak si pakyonna gabe model ni gobaran ni Yesus dia mencari-cari mana orang yang ganteng yang mirip yang pas untuk dia lukis menjadi gambaran Yesus dung leleng nungabe boy di pasidung ibana gobaran ni Yesus dohot si 10 sada si sianna alai
laho manggobarhon si Judas dipikiri bana mamuse model ni si Judas sahalak doli-doli na jahat jalan na jorbut buhina dilului bana ma doli-doli parbohi na jorbut lau mai bana puinganan niya kapareman dipilih ibana ma sada doli-doli parbohi na songoni mabahin gobaran ni si Judas dung digobar ibana si Judasi didok doli-doli ima ay nung ngaheyaw digobar ho didok pelukisi ma tu doli-doli dakyado pe molo pe hugobar ho gobaran ni Jesus do nahubain dang gobaran ni si Judas ninna pelukisi laho mangalusi na ginobarnay ahado na nang dohonon ni baritay hamu akadungan boydo songoni ngulu ni halak Kristen satokin gobaran ni Jesus tokin nari gobaran ni si Bulis di gereja macai burju dohonota macai badia alai dinamuni anak hahulumun sikap si songonido hamu akadongan nanidok ni si Martin Luther si Bolis na botar si Bolis do ibana alai di paula-ula gabe suru-suruan ni Jesus berpura-pura menjadi Kristen boido marragam manang dohonot tadi bagason bason nagabe penampilan ni si Judas di tongah-tongah ni ngulu ni halak Kristen. Bisa jadi kekristenan itu diperalat untuk mencari keuntungan pribadi. Macai lobok dohonon hatana alai parjehiati. Hiado di baritahon hamu akadungan nahina holongan di kebaktian Minggu tanggal 26 Juni 1954 di Sadahuria di HKB Medan marminggu do hadirion ni sada buru-buru HP ditikki maka tidak kun hapur seaon ditikirak jongjong jala pipit akar ruas na dilabungna dibuat madompek na disiamun nate dibuka tas nai jala dibuat dompek na dipamasuk rusakuna ditikki majahatiting permisi maibana satabi jueda nang tu kamar mandi awate di dia do kamar mandi ninna senom maho keluar tu samman no dipudian di sido kamar mandi ni huriaun ninna HP nang dibuat do dompet na disiamun nai dang mula maibana saat pun selesai minggu lapatan na boy do HP di paula-ula marminggu HP namanak ko do hadirion imarado honot tadi bagason bason Judas masa kini tapadao maruhana songoni ibul maruhatta laho makapo si Jesus didok nakin hamu akadongan dipatakas Jesus muse ala dang tarbain hita porsea anggo siat dirita suruon ni debatama todina mangula di rohani jolma todi ido didok nakin na panguluhon ayat 63 ay todi do napatauhon roh itu yang memampukan ketika kita mengimani Yesus hapor siamido na panguluhon asa sahat kita tubona ni pasogita naung pinarade ni Jesus nang manaik tu banua gijang ima surga hasonangani ikonu kapdor hatta tulaun ni todi asa tarbain hita porseya atong dia manarikot na naing siho basat tamu akadungan molo naing kaihuton Jesusi molo naing sahat hita tubona pasugitay unang ma holan si panganon
pasu-pasu pardagingon manang mujijat natapangido siya ni bana. Ay halak na dumangol mahita di siya te. Moloholan portibiyon na tahirim. Alay na marga siya nima. Di paingot hita hapor siyaon mido. Pamangat talahu majalo mudar. Jala manesa dosata. Hasesani dosaido mabuan hita tuhanguluan nasaliling nililing na. Amin. Martangiang mahita. Mauliate maruhanami diho Tuhan. Dihatam na mamakulingi hami. Di parningutan di hari hananaik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Laho paradehon inganan dia kana makaporsiai ho. Pahot maha porsiaon nami Tuhan. Molo di portibion pehami. Naing mangulahon na kanadinggan dia kaparsauran nami si ganupari. Tadani na makaporsiai jala mangihuton ho. Dangadong kemampuan nami molo soto dimi na manuturi hadirion nami. Asalam hot haporsiaon nami. Dot panindangion nami laho mangihuton ho. Urupi hami Tuhan. Di tonga-tonga niya kahagaliun nami. Sesa dosa nami nagudangi. Lau songonima Tuhan. Pasu-pason muruas ni huriam. Atik tungadong na di bagasan parsahiton. Di bagasan hagaliun. Di bagasan arsak. Pargugoy hadirion nasida. Pasu-pasu hadirion nasida. Asa jupang akka hamamalum ni parsahiton. Hot di bagasan pakirimon nasian ho. Pasu-pasu ruas ni huriam. Di tonga-tonga niya kasiulaw na pinasahat mi Tuhan. Pasu-pason mu ruas ni huriam. Mulai dakdanak na metmeti saat rodilan siya. Di tonga-tonga niya kasihubasan Nabi. Mariti Yesus Kristus martangiak kami tuadopanmu. Amin. Taparadi maruhata maride hita sian nomor 636 laos merdalan ma peliat paduahon dohot patuluhon.
Tatangya kun ma piliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata manami na di Banua Gijang. Kudu haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu majalara mutiasa huparhasia kami pilihanon. Patibulhon harajaonmu. Di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Uhai maruhanami marhiti-hiti turdim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siamun ni dibata asangapun dohot hamuliaun madihoro di saliling nililingna namarlas ni ruhadu hamin waing ala naung monang ho jala dipabakit dibata ho gabi raja di atas ni saluhut halongangad dosudi dalammu ai dipatuturu ho dirim tutoru ni saluhut alai gabi tumibbo ho sian sasudi jala maruli goar asa lopit saluhut ulunitot laho marsobbatuho jala ganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap hodalan tu Banua Gijang gabe situani malim ho namangudihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringanan dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut ma bagabagam tuakka suruanmu lehon tunasida sahala dohot hagugun sian Banua Gijang asamar mulia guarmu di portibion saya jari maka partohonan di huriam asa hobartu lomo ni roham akka aturan pamicangon dohot panugunugun naniaturhon nasida di huriam sai gonggomi jala paritai mahuriam di tanoon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Gijang tuaka iduk nami, tuaka padita, guru doho tuaka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha kami mangului dohot mangihutton ho. Pahot marohanami tuho, asa huha tidakon kami, mangulu manang mati kami, hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dohot dame di huriam, asa huingot kami, dada hasianganon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido sai lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paritam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nangpe di bagas nabi sai lam lokangi sian hami dosa dohok sude na pasoraton hami di hasianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai aliyama nami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaunmu sai saut malomo ni ruham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagung
pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Orasma dihita saluhuna. Tes. Songon tikting di are minggunak salpo pinangido tu hita asa unang mojo hita mulak asa marsiajar kor jubileu hita molate ma di hita salutna